Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin mittahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan yang Maha Esa yang telah memberikan kita karunia, nikmat, iman dan Islam di dalam kehidupan kita. Salawat serta salam jangan lupa kita haturkan pula kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sang suri tauladan bagi kita semua, sang figur umat dan pemberi syafaat di hari kiamat kelak, dan para kerabat, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil kiamah. Perkenalkan, nama ulun Muhammad Raihan dari lokal 20B. Di sini ulun sedikit sharing-sharing aja mengenai tentang tafsir Al-Quran Surah Al-A'raf ayat 157, nang mana tafsir ini ulun ambil sumbernya dari kitab tafsir Ibnu Katsir. Jadi langsung aja ulun jelaskan. Andai saja kena ada kesalahan dalam penjelasan ulun, mohon teguran dan koreksinya. Pertama, di dalam tafsir Ibnu Katsir dijelaskan tentang alladzina yattabi'una rasulan nabiyal ummiyal ladzina yajidunahu maktuban 'indahum fit taurat wal injil. Nang mana dalam surah Al-A'raf tadi artinya nang ulun baca tadi, yaitu orang-orang yang mengikuti rasul Nabi yang ummi yang namanya mereka dapati tertulis di dalam Taurat dan Injil yang ada pada mereka. Pembahasan awal ini, ujar Ibnu Katsir, di dalam ayat ini bermakna tentang sifat Nabi Muhammad SAW yang dipadahkan dari kitab-kitab buhan Yahudi dan Nasrani, bahwasanya ada kabar gembira kepada buhannya bahwa akan diutus seorang nabi yang bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang mana nabi ini di dalam situ menyuruh buhannya itu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lawan nang mana pulang sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diketahui oleh buhan pemuka agama dan dari pendeta buhannya. Jadi di dalam kitab Taurat dan Injil itu telah dijelaskan tentang sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam tafsir ini, sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah nabi yang ummi atau buta huruf. Karena di sini tentang umminya Nabi Muhammad SAW itu sebagai kelebihan, karena Nabi Muhammad SAW mustahil gitu, seorang tuh tahu baca tulis dapat membuat atau membaca Al-Quran dan hadis memuat hukumnya. Jadi ummi di situ adalah sebagai kelebihan orang-orang dahulu. Lawan pernah dijelaskan daripada Habib Rizik Syihab bahwasanya baca tulis itu bukan sebuah kelebihan di zamannya Nabi Muhammad SAW. Tapi karena walaupun sidin itu ummi, tapi sidin memiliki hafalan yang kuat gitu nah. Jadi di dalam zaman Nabi Muhammad SAW di kalangan kafir Quraisy itu
orang-orang yang memiliki kelebihan atau orang-orang yang dihormati itu adalah orang-orang yang hafalannya kuat. Nah, jadi itu tentang penjelasan tentang umminya itu. Jadi kembali ke dalam tafsir tadi, ada dipadahkan sebuah kisah dari Nabi Muhammad SAW, bahwasanya Nabi Muhammad itu pernah lewat di depan orang Yahudi yang hendak kehilangan anaknya, atau anaknya itu hendak meninggal. Jadi pas rahatan sidin lewat, Yahudi tadi itu membacakan kitab Taurat, nang mana di dalam sagan menghibur dirinya sendiri karena sedih bahwasanya anaknya itu hendak meninggal. Jadi disinggahi Nabi Muhammad SAW, adakah Jasidin Ikam melihat di dalam kitab Ikam itu atau Taurat itu tentang sifat kemunculanku? Jadi dijawab Yahudi tadi pakai isyarat Sidin menggelengkan kepala gitu. Nah, jadi Sidin tuh menggelengkan kepala, tandanya tuh kededa aja Sidin. Nah itu lalu disahuti lawan putra yang hendak meninggal tadi. Sidin, demi yang menurutkan kitab Taurat ini, sesungguhnya ulun ada melihat dalam kitab tuh tentang sifat dan kemunculan pian, dan ulun bersaksi bahwa kadada Tuhan selain Allah dan pian adalah Rasulullah. Nah, di situ dijelaskan bahwa di dalam ayat tuh bahwa tuh Nabi Muhammad itu sudah diberitakan di dalam kitab-kitab orang-orang terdahulu, yakni Yahudi dan Nasrani, tentang berita kabar gembira Nabi Muhammad SAW tuh muncul. Jadi sudah ada dipadahi. Itu kandungan dari ayat dari kalimat ayat Al-Quran yang pertama. Nah itu sambungan bacaannya, ya'muru nabil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Jadi di bacaan itu tuh dipadahkan pulang sifat Nabi Muhammad SAW yang ditulis di dalam kitab sebelum Al-Quran tuh, tentang keadaan Nabi Muhammad SAW, sifat beliau bahwa beliau ini pasti menyuruh nang baik, kadasuah menyuruh kecuali nang baik, lawan kadasuah mencegah kecuali nang buruk. Maksudnya apa? Wayanha anil wayan ya'muru hum bil ma'ruf wayanhahum anil munkar. Sidin itu menyuruh kita kepada kebaikan dan mencegah kita kepada kemungkaran. Dari Ibnu Mas'ud, Sidin amun buhan ikam mendengar Allah Subhanahu wa taala menyambat, hai orang-orang nang beriman, maka pasang talinya ikam tuh, karena nang kayak itu adalah sebuting kebaikan. Nang buhan ikam tuh disuruh sagan menggawinya, atau padahannya tuh keburuan nang ikam disuruh menjauhinya. Nah jadi penting benar ya, pengutusan Nabi ini menyuruh umat buhan manusia ini beribadah lawan Allah, lawan kada menyentuhkannya, sebagaimana melarang juga Sidin beribadah lawan yang lain, nang Sidin pernah firmankan di dalam surah An-Nahl ayat 36. Nah tuh buka aja seorang situ apa suruhannya. Jadi sifat Nabi Muhammad yang kedua tuh pulang Sidin menyuruh kita menggawi kebaikan, menjauhi kita menggawi daripada nang mungkar. Itu sifat-sifat Nabi Muhammad SAW. Nah itu lanjut pulang perkataan ayatnya itu wa yuhillu lahum thayyibatu wa yuharrimu alaihim khabitha. Nah apa tuh artinya? Dan yang menghalalkan segala nang baik bagi mereka dan menghalalkan segala nang buruk bagi mereka. Nah jadi di dalam pembahasan ini bahwa Nabi Muhammad SAW saat itu membolehkan kita memakan nang sebelumnya tuh kada dibolehkan, nang kayak Bahirah, Saibah, Wasilah, Ham dan lain-lain, karena Jarsidin itu mengalihi umat aja dan mengalihi diri seorang aja. Kayak Bahirah, Saibah, Wasilah dan Ham itu kalau kada salah kayak daging-daging
kayak daging-daging yang halal kita makan nah, kayak kuda, unta mungkin lo. Jadi jasidin dahulu tuh kada dibolehkan memakan itu karena itu tuh sagan berhala. Jadi datang Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sidin mahalalakan daging-daging tadi supaya jasidin kada mengalihi gitu nah. Sidin tuh kada mengalihi umat lawan diri seorang. Dan sidin juga kada membolehkan makanan yang buruk nang haram dimakan sagan kebaikan umat juga. Jadi ulama tuh sudah akur, sudah sepakat apa aja makanan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala tuh pasti baik sagan awak, sagan kesehatan. Dan makanan yang haram tuh pasti buruk sagan kesehatan kita. Itu kalimat ketiga, yaitu sambungannya pulang. Wa yad'u anhum israhum wal aghlala allati kanat alaihim. Nang artinya tuh dan membebaskan beban-beban dan belenggu-belenggu yang ada pada mereka. Jadi kehadiran Nabi Muhammad SAW ini menurut bacaan Al-Quran yang ulun baca tadi, Nabi Muhammad SAW ini membawa kemudahan sagan umat. Nang kaya sudah dipadahi dalam hadis 2, ujar Rasulullah SAW bersabda, aku ini diutus lawan agama nang lurus, bersih dari syirik, dan penuh dengan kemudahan. Nah, jadi tentang kehadiran Nabi Muhammad SAW tuh memudahkan tentang syariat Islam. Lawan maulah dan dengan adanya hadis tadi maulah himung lawan umatnya karena sejatinya tuh kedatangan Rasulullah SAW tadi Sidin tuh membawa kemudahan sagan umat juga. Ada kisah nih. Nabi Muhammad SAW suah memasani lawan amirnya atau pemimpin. Nah, Mu'az bin Jabal lawan Abu Musa al-Ash'ari pas Sidin disuruh ke Yaman. Sampaikan ya Sidin, khabar nang menghimungin ini. Dan jangan mengulah orang buka, julung wadah buahnya kemudahan dan jangan mengalihi lawan buahnya. Karena kita tuh harus saling berakuran dan jangan bakalahi. Nah, jadi ada juga umat yang sebelumnya tuh kengalihan lawan syariat yang dipadahi lawan buahnya. Jadi dikabarkan melalui tadi tuh dengan kehadiran Nabi Muhammad SAW tuh Allah memudahkan urusan umat ini dengan kedatangan Rasulullah SAW. Ujar Rasulullah SAW, sesungguhnya Allah menjulung apa yang terbesit di dalam dirinya selama inya belum berpadah dan menggawinya. Itu salah satu bentuk kemudahan yang Allah berikan kepada umat kita. Kehadiran Rasulullah SAW memberikan kemudahan, memudahkan syariat yang sebelumnya. Itu sambung pulang bacaannya. Kelima bacaan selanjutnya ini, Falladzina amanu bihi wa azza wa nasrahu. Artinya adalah orang beriman, yaitu orang yang mengagungkan dan menghormati. Maksudnya menghormati apa? Ada pulang sambungannya bacanya. Wattaba'un nuril ladzi unzila ma'ahu, yaitu menghormati Al-Qur'an dan wahyu yang disampaikan kepada umat manusia. Jadi orang-orang yang beriman itu adalah orang yang mengagungkan dan menghormati Al-Qur'an. Seperti apa orang mengagungkan itu? Sekurang-kurangnya kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari kita. Itu artinya menghormati Al-Quran serta mengagungkan juga lawan Al-Quran supaya kita menjadi orang nang ulaika humul muflihun, beruntung di dunia maupun di akhirat. Jadi orang yang mengikut lawan Al-Quran dan dengan pemahaman yang sesuai dengan ulama itu adalah orang yang terjamin kehidupannya di dunia maupun di akhirat. Orangnya pasti nyaman asal inya pemahamannya tadi itu sesuai dengan ulama nang lurus, ahlu sunnah wal jamaah, lain ulama nang kada-kada. Mungkin hanya ini nang dapat ulun sampaikan, salah hilapnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.